Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah, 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 ya Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah, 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 ya Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah, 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 ya Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah, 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 ya Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah, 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 ya Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah, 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 ya Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.